Aleluia. Obrigadu barak. Bem-vindo ba kristaun sira hotu. Sira ne'ebé mai primeira vez iha igreja Agape, ami haksolok tebes. Ami-nia orasaun maka Espíritu Santu bele ko'alia ho ita iha dadeer-saan ida-ne'e, hodi ita bele fila ba uma ho Nai Maromak nia bensaun, ho Nai Maromak nia grasa. Amén, igreja? Iha loron ohin, ha'u hakarak hatete ba igreja katak semana oin mai ita iha batizmu. Semana oin mai ita iha batizmu, no mós Santa Ceia. Ba kristaun sira ne'ebé seidauk simu batizmu, ou seidauk foti desizaun, ne'e ita labele dukur, ita tuir ordenansa, mandamentu Kristu nian. Entaun, importante ita partisipa iha batizmu, importante partisipa halo tuir Nai Maromak ninia ordenansa, Nai Maromak ninia liafuan. Amén? Ha'u hakarak hato'o Nai Maromak nia liafuan ba igreja, ho tema ida ne'ebé kapás tebes, ho tema ida maka Ha'u la mesak. Mas hamutuk ho ha'u. Irmaun sira hatene katak ita nu'udar Maromak nia oan, ita iha protesaun Maromak nian. Ita la haree, maibé iha. Loos ka lae? Irmaun sira hatene. Entaun, mai ita loke ita-nia Bíblia iha Kedua Raja-Raja, Kedua Raja-Raja, kapítulu 6, versíkulu 15 no 16. Kedua Raja-Raja, kapítulu 6, versíkulu 15 no mós 16. Hanesan ohin ha'u ko'alia, ita iha protesaun Maromak nian. Ita la mesak. Só ke ita nu'udar ema, ita haluha Maromak nia protesaun, Maromak nia kuidadu. Ha'u konvida igreja hodi lee iha ne'e slide. Ha'u konvida igreja hodi lee ho lian maka'as, ha? Mai ita lee hamutuk, ha? Ida, rua, tolu. Iha dadeer-saan, Maromak mós nia atan, nia ajudante, hadeer no sai ba liur. Nia haree katak tropa sira ne'ebé mai ho kuda, no kuda karreta funu nian, hale'u naran sidade ne'e. Entaun, ajudante ne'e hatete kedas ba Eliseu: Ha'u-nia na'i, susar boot, ita sei halo saida? Versíkulu 16. Maibé Eliseu dehan: Keta ta'uk. Dehan saida? Keta ta'uk. Iha tropa barak liu hamutuk ho ita duké ho sira. Mai ita dehan: Iha tropa barak liu hamutuk ho ha'u. Ida, rua, tolu. Iha tropa barak liu hamutuk ho ha'u duké ho sira. Irmaun doben sira, istória ida-ne'e kapás tebes. Ko'alia kona-ba liurai husi Síria. Bíblia dehan katak liurai husi Síria, nia iha tujuan hodi halo invazaun ba rai Israel. I Bíblia dehan katak iha rai Israel, iha Maromak atan, iha ema ida ne'ebé iha ligasaun kle'an tebes ho Maromak. Entaun, tempu ne'ebé ke liurai Síria, nia hanesan halo planus hodi halo invazaun ba rai Israel, Bíblia dehan iha versíkulu 9, nia hetan revelasaun katak Maromak rasik hato'o ninia atan iha rai Israel. Hodi dehan, Maromak dehan hanesan ne'e: Ha'u-nia oan, ha'u-nia atan, iha liurai husi Síria, nia hakarak tama, ou nia hakarak halo invazaun ba rai Israel. Entaun, liurai Síria, ninia planus, ninia nia projetu nunka jade, nunka avansa. Iha versíkulu 11, Bíblia dehan katak to'o mosu tempu ne'ebé ke liurai Síria deskonfia ninia soldadu sira. Entaun, nia dehan, pasti iha soldadus balu iha ne'e, ne'ebé hanesan wainhira ha'u halo planus, lori lia ou hato'o informasaun ba profeta iha rai Israel. Maibé, iha versíkulu 13 no 14, soldadu sira, sira hatene katak sira husi Síria la konsege halo invazaun ba rai Israel, tanba iha ne'ebá iha Maromak atan ida. Entaun, soldadu rai Israel ne'ebá, sira fiar ba Maromak. I planu saida de'it ne'ebé ke ita halo iha ne'e, sira-nia Maromak, Maromak Kriadór, hato'o informasaun ba ema ida naran Eliseu. Wainhira ita halo reflesaun kona-ba ida-ne'e, Bíblia dehan katak liurai Síria nia foti desizaun, entaun nia dehan: Tropas hotu, mai ita kaer ema ne'e naran Eliseu. Mai ita kaer Eliseu. Wainhira tropa sira hotu, sira foti desizaun hodi kaer Eliseu, Bíblia dehan, versíkulu 13, 14, tropa sira-ne'e sira hanesan hale'u sidade. I dadeer-saan nakukun, iha versíkulu 15, Bíblia dehan, Eliseu ninia ajudante nia haree saida? Tropa. Eliseu ninia ajudante haree saida? Tropas. Prontu atu saida? Atake. Wainhira Eliseu ninia ajudante nia hadeer, wainhira nia sai ba liur, Bíblia dehan katak Eliseu ninia ajudante haree ba sorin-sorin, i nia haree tropas, nia haree inimigus barak loos. Wainhira nia haree inimigus, nia sente hanesan ta'uk, nia sente hanesan ameasadu, nia haree ba ninia situasaun. Entaun, hanesan nia la espera problema boot ne'e, tanba nia foin hadeer. Nia foin hadeer. Entaun, wainhira nia hadeer, wainhira nia sai ba liur, nia haree tropas barak loos. Wainhira nia haree ba tropas, ninia sistema iha laran halo nia nakdedar, halo nia sente ta'uk, halo nia preokupa barak, halo nia hanoin barak, halo nia konsentrasi la iha, halo mós nia lakon ninia fiar. Ida-ne'e mós akontese ho ita nu'udar kristaun. Ita bá igreja, ita fiar Maromak, ita adora Maromak, ita sarani tiha ona, ita lori, ita halo tuir Maromak nia ukun-fuan, maibé wainhira ita enfrenta krize, wainhira ita hasoru problema, parese ke ita hanesan sente mesak. Parese ke ita hanoin Maromak la hadomi ita. Parese ke ita hanoin família despreza ita, nein ema ida liga ita. Entaun ita komesa hanesan hanoin barak. I ita komesa buka maneiras seluk hodi rezolve ita-nia problema. Balu komesa tuir buat ne'ebé ke Bíblia bandu. Balu komesa halo buat ne'ebé ke Bíblia kondena. Tanba sá? Tanba ema hateke de'it ba ita. Ita iha seguransa Maromak nian, iha fatin ne'ebé ke ita bá, ou iha fatin ne'ebé ita iha, ita iha protesaun Maromak nian. Aleluia. Ita haree, irmaun sira, Eliseu ninia ajudante. Ajudante ida-ne'e nia haree milagres barak. nia haree tropas. Bainhira nia haree tropas, nia hanesan sente nakdedar. Nia hanoin agora ha'u oinsá, saida mak akontese ho ami? Inimigu sira mai kaer ami. Ida-ne'e mós akontese wainhira ita moras. Buat hotu la di'ak. Buat hotu la di'ak. Derrepente ita rona informasaun, ita moras. Derrepente ita rona informasaun, pai moras, mãe moras. Ou ita-nia oan, ou ema ruma husi ita-nia família moras. Parese ke ita sente mesak. Ita sente katak ita valór la iha. Ita sente katak hanesan Maromak la hadomi ita, tanbasá? Tanba ita hatak de'it ba problema. Ha'u hakarak hatete ba igreja iha momentu ida-ne'e, iha fatin ida-ne'e, hodi wainhira ita enfrenta krizes, mai ita hakbesik an ba Maromak, Maromak maka ita-nia Na'i, ita-nia Salvadór. Aleluia. Haree to'ok, igreja. Ita-nia pozisaun saida wainhira ita hasoru krize? Iha versíkulu 16, Bíblia dehan, Maromak loos nia dehan, nia dehan saida? Keta ta'uk. Dehan ba ó-nia kolega, ba ó-nia maluk, keta ta'uk. Lúcio, keta ta'uk. Keta ta'uk. Dehan ba ó-nia kolega, keta ta'uk. Tanbasá keta ta'uk? Tanba Maromak iha saida? Sei iha kontrole. Maromak kontrola buat hotu-hotu. Dehan ba ó-nia maluk, keta ta'uk, Maromak kontrola buat hotu-hotu. Aleluia. Maromak kontrola buat hotu-hotu. Versíkulu 16. Maromak ninia atan dehan. Maromak loos nia dehan, Maromak loos nia atan dehan, keta ta'uk. Halo orasaun. Maromak atan nia halo orasaun ba ninia ajudante. I wainhira nia halo orasaun ba ninia ajudante, versíkulu 17, Bíblia dehan maka nia hanesan haree milagre. Maromak ninia atan, ninia ajudante, wainhira nia simu orasaun, nia hanesan la haree de'it agora ba tropas inimigu sira. Nia agora komesa haree ba tropas Maromak nian. Aleluia. Nia haree ba tropas Maromak nian. I wainhira Maromak atan, ninia ajudante haree tropas Maromak nian ne'ebé iha ne'ebá hodi fó seguransa, hodi fó protesaun, ninia fiar forte liu. Nia konfiante, nia iha konfiansa maka'as, nia iha seguransa. Entaun, ha'u-nia orasaun iha momentu ida-ne'e, hodi ita labele haree de'it ba buat ne'ebé fíziku ninian, maibé hodi ita bele haree ba buat ne'ebé espirituál. Maromak proteje ita, Maromak kontrola ita, Maromak abensoa ita, Maromak kuida ita, Maromak fó buat ne'ebé ita presiza, tanba ita ema ne'ebé Maromak nian proteje ita. Tropas Maromak nian, igreja. Wainhira ita bá fatin ruma, wainhira ita la'o, wainhira ita enfrenta buat ruma, ita tenke dehan: Maromak, ha'u hakarak haree ho matan espirituál. Ha'u hakarak haree, tuirmai. Haree to'ok. Iha versíkulu 21. Tanba soldadu sira, ou tropa sira, sira iha tujuan hodi kaer Eliseu. I Eliseu nia dehan: Maromak, ha'u halo orasaun ba ha'u-nia ajudante, nia bele haree tropas Maromak nian. I ha'u mós halo orasaun, Maromak, hodi inimigu sira ne'ebá hotu sira bele sai delek. Ha'u sei tama iha ne'ebá, i wainhira ha'u tama ne'ebá, nein ida sei haree ha'u, sei kaer ha'u. I Bíblia dehan, maka Maromak ninia atan nia tama iha ne'ebá, i nia husu ba soldadu sira: Imi buka sé? I sira dehan, ami buka Eliseu. I Eliseu dehan, mai lai, imi sei hasoru nia, mai lai. I Bíblia dehan katak tropa sira hotu tuir Eliseu. Afinál sira hamutuk ho Maromak aat, sira la hatene. Tanba Maromak halo sira bele. Mai lai, imi tuir ha'u, i Bíblia dehan katak Eliseu lori sira to'o iha Jerusalém, iha Israel ne'ebá. Wainhira sira to'o iha ne'ebá, Maromak aat dehan, Maromak agora halo sira hotu haree. I derrepente soldadu sira, sira-nia matan haree, sira haree, ei, agora ami iha Israel. Eliseu maka ne'e. I agora ita atu halo saida? I agora ita atu book an saida? Inimigu sira sai belun ho sira. Bíblia dehan katak sira la halo buat ida aat. Sira sai husi ne'ebá ho dame. Saida mak ha'u hakarak hatete ba igreja iha momentu ida-ne'e? Ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira. Krize ne'ebé ita enfrenta, difikuldades ne'ebé ita hasoru, susar, problema. Problema saida de'it. Imi ne'ebé iha igreja laran, imi ne'ebé ke akompaña iha transmisaun direta. Problema saida de'it, igreja. Wainhira ita hasoru buat sira-ne'e, keta haluha katak Maromak nia tropas hamutuk ho ita. Keta haluha katak Maromak fó protesaun ba ita. Keta haluha katak Espíritu Santu, nia mak hamutuk ho ita. Iha situasaun saida de'it, la presiza ita tuir buat ne'ebé la loos. La presiza ita tuir buat ne'ebé, ou Maromak ne'ebé la loos. Ita só buka de'it Maromak Kriadór, ne'ebé halo lalehan no rai. Ita só buka ida ne'ebé tau matan ba ita, ida ne'ebé kuida ita-nia moris. Ha'u konvida igreja mai ita hamriik. Ha'u konvida ita-boot sira mai ita hamriik. Aleluia. Aleluia. Ha'u lakohi prega naruk. Ha'u lakohi ko'alia naruk. Ha'u só hakarak hatete ba ita-boot iha momentu ida-ne'e. Wainhira ita enfrenta krize, wainhira ita enfrenta difikuldades, wainhira ita enfrenta problema ruma, ita dehan Maromak, Maromak, loke ha'u-nia matan, Señór. Loke ha'u-nia matan hodi ha'u haree buat ne'ebé ema seidauk haree, Maromak, ha'u hakarak haree. Maromak, agora susar tebes hodi hetan servisu. Ita halo hanesan, Maromak, ha'u hakarak haree milagres. Maromak, ha'u seidauk hetan kura, maibé Maromak, ha'u hakarak haree kura. Maromak, ha'u seidauk haree transformasaun iha ha'u-nia família, ha'u hakarak haree transformasaun. I ha'u tau ne'ebá. Ha'u fiar Na'i Maromak sempre hamutuk ho ha'u. Ita bele taka ita-nia matan. Ita bele taka ita-nia matan. Maromak hamutuk ho ita. Maromak nia tropas hamutuk ho ita. Maromak ninia anju sira. Espíritu Santu sempre hamutuk ho ita. Espíritu Santu sempre konsola ita. Espíritu Santu sempre